boi hita marlas ni roha di bagasan di tingki on, lumobi ma nang di pernikahanmuna, maen nami dohot anak nami. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga na berbahagia hamu tu tingki angka na naeng ro. Situbuan ni anak, situbuan ni boru. Baen hamu ma, molo tung laho pe hamu tu Jerman, andalhon hamu Tuhan. Tanpa Tuhan tiada boi aha na nisangkapan ni roha niba. Alai molo pinasahat tu Tuhan, Tuhan sanggup mangalehon aha na tapangido. Tuhan sanggup mangalehon angka rejeki. Jadi nang songon i ma anggi, nang hamu anak nami. Sai Tuhan ma tutu na memberkati hamuna. Molo tung laho pe hamu mangaranto tu tano parserahan i, Tuhan ma na mandongani hamuna. Ingot hamu angka keluarga, baik nang natuatuamuna, ibotonami, edanami, nang songon i keluarga saluhutna, baik pe sian uma, baik sian bapa. Ingot hamu, asa tongtong di bagasan ni las ni roha hita. Tuhan Yesus memberkati. Amin, amin. I do. Ya, adong dope. Adong dope. Lagumuna i do baenon.